Фыццӕгӕм майы ӕхгӕд ӕрцыд президентон биографион нывӕцонты конкурс 300 азы хуссарирыстойнаг ӕфсӕддонты хӕстон кадмӕ куыстытӕ бадӕттыны ӕмгъуыд. Сфӕлдыстадон конкурс, кӕцы ӕрӕмбырд кодта хайадисджыты фондз категоримӕ гӕсгӕ, ахӕссыд егъау историон рӕстӕгмӕ. Уӕрӕсейы империйӕ абоны онг. Ӕдӕппӕтӕй жюримӕ бавдыст ӕрцыд 300 куыстӕй фылдӕр. Мы завершили прием конкурсных работ в рамках президентского конкурса биографических сочинений. До 6 часов 30 апреля была возможность у всех потенциальных участников сдать свои работы. Мы собрали 337 работ. Из них 122 работы написаны студентами Юго-Осетинского государственного университета. И 215 работ выполнены учениками школ Республики Южная Осетия. Большая часть работ, как это и мы предполагали, написана в номинации «Великая Отечественная война». Ӕппӕт бавдисгӕ куыстытӕм лӕмбынӕг ӕркӕсдзысты ӕмӕ сын аргъ скӕндзысты 15 маймӕ. Ӕхсызгон у банысан кӕнын, Хуссар Ирыстоны фӕсивӕд ахӕм активон хайад кӕй райстой ацы конкурсы, банысан кодта Бекъойты Иринӕ. Отрадно отметить, что учащаяся молодежь и школьники, и студенты Южной Осетии приняли такое активное участие в этом конкурсе. Это говорит о том, что память о подвигах наших отцов, наших дедов, она живет и будет продолжать в веках. До 15 мая все работы будут проверены, и комиссия по проведению президентского конкурса биографических сочинений подведет итоги. Ӕппӕт архайджытӕ дӕр хорзӕхджын ӕрцӕудзысты грамотатӕй, уӕлахиздзаутӕ та республикӕйы президентӕй райсдзысты зынаргъ лӕвӕрттӕ. Хуриты Дарья, Владислав Пащенко, информацион рӕгъд абон.